أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في العالمين، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وأتباعه الأبرار إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Лакха волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: хӀай пайхамар, йоах Дала, قل, Ӏа дӀаала, йоах, нахага: فبفضل الله وبرحمته, цу Даьла камаьршалонца, цу Дала шоашта баь болаш бола къахетамца, فليفرحوا, гӀадухалба уж бусалба нах. Дала шоашта баь болаш бола къахетамца, Дала шоашта яь йолаш йола камаьршалонца гӀадухалба уж бусалба нах, йоах Дала, гӀадъаха ала царга, йоах Дала. هو خير مما يجمعون. Укх дунен тӀа цар хьа мел гулдергдолаш дола хӀама, рузкъа, массадолча хӀамал дикагӀа да царна, йоах Дала, шоашта даь долаш дола дика хӀамаца, шоашта баь болаш бола къахетамца бусалба нах гӀадъахар. ТӀаккха малагӀа къахетам ба вайга Дала баьр, вай гӀадъаха дезаш? Дала йоах Къуръан тӀа вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьо вахийта вац Аз, йоах Дала, Ӏаламага, деррига Ӏаламан къахетам беш мара пайхамарга. Из вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала шийга тешал ду Къуръан тӀа, из вайна баь къахетам хилар. ХӀана аьлча Дала ше хьайоах из: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Дерригача Ӏаламан къахетам болаш мара хьо вахийта вац Аз, йоах Дала. Даьла салам хилда цунна, вай элчано ше аьннад: إنما أنا رحمة مهداة, аьннад элчано. Со Дала совгӀата бенна къахетам ба, аьннад пайхамаро. Дерригача халкъа, Ӏаламан, Ӏалам яхар АллахӀ мел воацаш долаш дола хӀама да. Цу дерригача Ӏаламан Дала совгӀата бенна къахетам ба со, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хӀанз хьатӀабоагӀаш бола январь бетта шоллагӀча дийнахьа пайхамар ваь бутт ба дӀаболалуш. РабиӀул-аввал бутт ба, шоллагӀча январе. Из хьатӀабоагӀаш бола бутт, Даьла салам хилда цунна, укх лаьттан букъа тӀа эггара везагӀа волаш вола Даьла элча ваь волаш бола бутт ба из. Из бутт хьатӀабарца бусалба сага гӀадвахар хьакъ да, хӀана аьлча тӀехьа Дала йоах из: قل بفضل الله, Дала шоашта даь йолаш йола камаьршалонца, وبرحمته, Дала шоашта баь болаш бола къахетамца, فليفرحوا, гӀадъаха ала цу бусалба нахага, йоах Дала. ГӀадбаха безаш ба бусалба нах, Даьла салам хилда, пайхамар ваь болаш бола бутт хьатӀабарца. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ше ваь волаш вола ди ший дездеш хиннад. Ше ваь ди, пайхамаро ший дездеш хиннад цу дийнахьа. Мишта аьлча, Хаттаба Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: سئل عن صوم يوم الاثنين. Пайхамарга хаьттар, йоах, оршот дийнахьа марха кхабар. Пайхамар оршот дийнахьа марха кхоабаш хиннав, Даьла салам хилда цунна. Хаьттар, йоах, пайхамарга оршот дийнахьа марха кхабарах лаьца. ذاك يوم ولدت فيه, аьлар, йоах, пайхамаро, со ваь ди да из, цудухьа кхоаб аз, аьнна. Ше ваьча дийнахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, марха кхоабаш хиннад. Ше ваь ди дездеш да из. ТӀаккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хеставеш, цу мовлат бетта, мовлат дешаш вай леладеш долаш дола хӀама. ХӀанз вай санна салават дилла Ӏохайна, хьамда лиман убдиӀата байташ дешаш, цул тӀехьагӀа Къуръан аят дешаш, дуӀа деш, сагӀа дувцаш, из хӀама хинна деций пайхамара замангахьа, пайхамара асхьабаш, пайхамар хеставеш хӀамаш хиннад. Масала, Мадинате хӀижрат даь пайхамар хьавоагӀача хана, Мадинате мел вола саг араваьнна, духьалвеннав пайхамара. Из къиссат укх лаьттан букъа тӀа мел болаш бола Ӏарбаш, Ӏарбаш боацачар, тахан уж цар яха байташ, из пайхамар хеставеш яха байташ, даггара еша-еша массанахьа латташ я, Макка бахача наха хабар дайна, Телевизора чу хьалоттаеш Макка мишта лекхаш латт, массанахьа лекхаш латташ байташ, пайхамар хеставеш, Даьла салам хилда цунна, цу хана Макка, Мадинате бахаш бола нах пайхамара духьал мишта бахаб. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع, яхаш, пайхамар хеставеш, пайхамара духьал бахаб Мадинате нах. Фу йоах цу байташа? طلع البدر علينا, бутт хьакхийттаб тхона тӀа Макка йолча оагӀорахьа. Хьажал, пайхамар бутт ба йоах цар. Бутт ба йоах цар пайхамарга, Макка йолча оагӀорахьа тхона тӀа хьакхийтта. Тхона тӀа хьона хам бар, тхо дийна мел долча хана тхона тӀа важиб да, тхона тӀа хьакъ да, хьона хам бар. Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, маша валлахӀи, эггара дикагӀа долаш дола дина тӀа, эггара дикагӀа долаш дина тӀа тӀабехаш вола, эггара дикагӀа вола, кхайкаш вола саг яхаш, пайхамарга мархьаба яхаш, уж байташ дешаш Мадинатера нах пайхамара духьал баьхкаб, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамар хестаме хилар далил из цаӀ долаш да. «مواهب لدنية» яхаш Хьажайта Ӏаскъаланичо яздаь тарих я из, дина истори. Цо йоах, Табуке гӀазот котбаьнна, пайхамара цӀабоагӀача хана, пайхамара даь-воша, Даьла салам хилда пайхамара, Даьла раьза хилва цунна, Ӏаббаса. Ӏаббаса аьлар йоах пайхамарга: «ائذن لي يا رسول الله أمتدحك». ХӀай Даьла элча, аьлар йоах даь-вошас ший веший воӀага, пурам да сона хьо хьоахаве, хьо хоаставе, хьо могаве, пурам да сона, аьлар йоах. «قل يا عباس لا يفضد الله فاك», Дала хьа баге соц ма йойла, аьлар йоах пайхамаро. Дала, аьнна, дий хьона могар Дала, Дала хьа баге соц ма йойла, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший даь-вешийга Ӏаббасага. Цу метташка Ӏаббаса яха йолча байташка хьо хьахезача, хьо Ӏовужаргва-кх. Иззал чӀоагӀа дий хьона, из ший веший воӀ, Даьла салам хилда цунна, пайхамар хеставеш, байташ яхай Ӏаббаса. Цо цунга яхад: ИбрахӀим пайхамара цӀерал кхессача хана, ИбрахӀим пайхамара цӀерало мишта воагӀаргвар? Цун букъашта хьо аравала везаш хилча. ХӀана аьлча пайхамар ИбрахӀим пайхамара тӀехьенах ма вий, цунах хьавала везаш ма вий из. Из цӀерал кхессача хана, из ИбрахӀим пайхамара цӀерало воагӀа ца уж аравалар бахьан хьо да йоах цо ший веший воӀага. ХӀана аьлча хьо дунен чу вала везаш вар цунга болда. Хьо вагӀа йиш йолаш вацар. ИсмаӀал пайхамара урс хьекхача хана, ИсмаӀал пайхамара къамарга урс хьоада йиш йолаш яцар. ИсмаӀал пайхамара тӀехьенах ва пайхамар, хьога болда, хьа букъашта дунен чу вала везаш вар из. Мишта лергвар ИсмаӀал пайхамара урс, мишта хоадергвар из, хьо дунен чу цунга болда вала везаш хилча, аьлча, из ший веший воӀ пайхамар хеставеш, байташ яхай Ӏаббаса, пайхамара даь-воша, Дала хьа баге соц ма йойла, яхад элчано, Даьла салам хилда цунна. Суннат хулий пайхамар хоаставар тӀаккха? Назамаца, муамаца байташ яхар, назам яхар, пайхамар хоаставар бусалба Ӏадала, Ӏарбий даим цӀена долаш хиннад, шиӀрашца, назамаца къамаьл деш вола саг, хьаькъал долаш лоархӀаш а, говза лоархӀаш а, кӀоарга лоархӀаш а. ТӀаккха пайхамар дӀаваьннача тӀехьа Ӏамал баьккха бола паччахьаш назамаш вӀашагӀкхеташ болча наха ахча телаш хиннад, дошо телаш хиннад, назамаш вӀашагӀкхеташ, иззал цар лорадеш хьадоагӀаш да назам яьккхаш яхаш хӀама. Бухарийчул цӀенагӀа долаш дола жай я, укх лаьттан букъ тӀа Къуръан дӀа ма даьннадий кхы цхьа дац. Сахьихь-уль-Бухари дий, Бухарийчу сахьихь долаш хьагулдаь мел долаш дола хьадисаш, Къуръан дӀадаьнначул тӀехьа царел цӀенагӀа долаш дола къамаьл укх лаьттан тӀа кхы цхьа дац. Хьажал, Бухарийчо Бараъ яхаш вола пайхамара асхьабах дийца хьадис хьадоаладаьд. Пайхамаро назам яьккхай, Даьла салам хилда цунна. Хандакъ яхаш гӀазот хиннад, Мадинате кераста нах хьатӀабоагӀаш, Салман аль-Фариси яхаш пайхамара асхьаб хиннав, къаьна воккха саг хиннав Салман аль-Фариси, къин бувзаш чӀоагӀа йолаш саг хиннав из. Цо аьннад пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, окопаш яха еза вай кераста нах вай хьатӀакхоачаргбоацаш, уж дукха хиннаб вӀашагӀкхийтта. Уж окопаш эггара хьалха цунна дагахетар, пайхамара дагахетар, из Салман аль-Фариси ва, окопаш яхай цар. Из да из Хандакъ гӀазот яхар. Цу дийнахьа цу Бараъо йоах, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бӀаргавайра сона, йоах, ший чий лаьттах яьккха, лаьттах хьалйиза, бихьа, лаьтта Ӏокхувсаш воаллар из, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, назам йоаккхаш. Хьажал, пайхамар лаьтта Ӏокхувсаш болх беш воаллар, окоп йоаккхаш, назам йоаккхаш. «لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا، إن العلا قد بغوا علينا، فإذا أرادوا فتنة أبينا، أبينا», яхаш, из назам яьккхай йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цо йоах: вай Дала нийсдаьр дийцаре, нийслургдацар вай. Дала нийсдаьр дийцаре, сагӀа лургдацар вай, ламаз дергдацар вай. Везан Даьла, тхона тӀа тем тӀабоссабе Ӏа, цу кераста наха тхо духьал ма йиттинге, хьай царна духьал лата низ балахь тхона. Тха когаш чӀоагӀа делахь. Нагахьа санна тхо тхай динах уж юхатоха бохке, тхо тхай динах юхадоаргдац, аьлча, Из низам, فيرفع بها صوته, йоах Бухарес. Цу Бараъо аьлар йоах, ший оаз айеш, ший оаз лакхайоаккхаш, из низам яьккхар пайхамаро цу дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамар хеставир, пайхамара асхьабаша леладаьд, цу замангахьа леладаьд, даим хиннад из. Но «حمدا لمن أبدع» аьнна байташ дешаш, хӀама юаш, сурат дешаш, аят дешаш, салават дехаш, хӀанз вай дешаш тайпа гӀолла хиннадац, цунах дукхагӀа болча Ӏаламнаха бидӀат да йоах. БидӀат яхар фу я аьнна, меттаца Ӏодоаккхаш дола маӀан, Ӏаламнаха Ӏилманца доаккхаш маӀан, шин тайпара да маӀан. Меттаца Ӏа маӀан ма даьккхинге, нововведение яхар да из. ТӀаккха гӀазкхий меттала Ӏодийша, пайхамар дӀаваьннача тӀа юкъе мел даьнна хӀама нововведение хул, из де йиш яц аьнна ала йиш яц саго, из Ӏовдал сага къамаьл да. БидӀат Ӏаламнаха пхи даькъе дийкъад. БидӀат хьаде важиб долаш бидӀат да, чудеш дӀадоацаш. بدعة حسنة яхаш да хоза бидӀат яхар, из даьча сага маьл хулаш. Из долаш хилара пайхамара ший къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро йоах: «من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها». Бусалба дина юкъе хоза хӀама юкъедаьккха вола саг вий, йоах пайхамаро, цунна цо юкъедаьккха дола хӀама маьл хургба, цунца Ӏамал мел яь вола сага мел хургба, маьл хургба. Кхы фу деза? Тарахьа жамаӀатаца юкъедаьккхад Ӏумар ибн ХаттӀаба. Пайхамара замангахь цо юкъедаьккхача дӀадаьккха хиннад со дукха нах гулбенна. Абу Бакра замангахь даьдац, Ӏумара замангахь даьд. Ӏумара тарахь даь ма ваьннагахьа: «فنعمة البدعة هذه», аьнна. Ма хоза бидӀат да-кх ер, аьнна, хӀа? Хоза бидӀат да-кх ер, аьнна цо, из бидӀат мегаш долаш хилара, цох маьл хулаш хилара, пайхамар, пайхамара асхьабий къамаьлаш да, цунна духьал хӀама ала йиш йолаш саг, укх лаьттан букъ тӀа ца яккха вац иман дилла саг. Иман дилла волчо Даьла вац ма йоахий, иман дилла волчо кхо Даьла ва ма йоахий, иман дилла вола сага цу къамаьла духьал де, цхьаккха оагӀорахьа къамаьл де никъ бац. ТӀаккха хоза хӀама дий из юкъедаьккхачо юкъедаьккхар? ДӀачубийха асхьабашка хӀама юийташ хиннадий пайхамара замангахь? Хиннад. ДӀачувугаш пайхамаро наьха хӀама яь моттигаш я, ер волча хьачуяха моттигаш я. Сахьихь дола хьадисаш. Пайхамара салават дулле вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, салават дуллара Дала Къуръан тӀа: малайкаш салават дуллаш да, ше салават дуллаш ва, оаш салават дулл йоахий. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا», цкъа сона салават дилла вола сага 10 салават дулл цунна Дала. «ومن صلى علي عشرا صلى الله عليه بها مائة», цкъа 10 сона салават дилла вола сага 100 салават дулл цунна Дала. «ومن صلى علي مائة صلى الله عليه بها ألفا», сона 100 салават диллача сага 1000 салават дулл цунна Дала, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, салават дулл цигача. Пайхамар вувц цигача. ДӀахо суннат долаш, бидӀат хилча, хьасанат долаш, маьл болаш хӀамаш да мовлатагахь. ТӀаккха хьатӀабоагӀаш бола бутт, 2 январь, пайхамар ваь бутт ба, Дала вайга амар ду. Бусалба нахага амар ду-кх Дала, товр вай аьнна дола аят: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». ГӀадъаха ала бусалба нахага, гӀадгӀо ала шоай баь къахетамца. Пайхамар гу Дала вай баь къахетам. Дала